أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mo remersie Allah ki Allah finn donn nou lokazion pou zwenn azordi. Mo demann Allah ki Allah fer sa rankont la enn rankont mubarak. Mo demann Allah ki Allah pardonn mwa, pardonn zot, pardonn nou mama, papa. Si zot pa parmi nou, ki Allah subhanahu wa taala donn zot enn bon plas. E si zot parmi nou, ki Allah subhanahu wa taala donn zot kouraz, donn zot lasante. E ramas nou lor iman, lor Islam, inshallah. Bann frer, bann ser, nou seans azordi se konsernan definision lasorselri. Lasorselri, se enn pakt ant imin e djinn. Lasorselri, se enn pakt ant imin e djinn, dan lakel ena bann talisman verbal ki prononse par sa sorsie la. E defwa, kouma li arive, se ki shaytan la montre sa sorsie la kouma eski li bizin lir sa bann talisman verbal la. Oubien parfwa ki shaytan la mem li posed sa imin la e fer li lir bann talisman avan ki li koumans bann rit de lasorselri. Bann parol ki prononse, bann talisman ki lir, ki bann talisman verbal, bann ne ki atak, bann soufle ki soufle, pardon, bann soufle ki soufle. Allah subhanahu wa taala dir dan Koran, من شر النفاثات في العقد, contre le mal de celui qui souffle lor bann ne. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, من عقد عقدة, celui qui attache enn ne e krwar ki sa ne la li benefisiab a li, فقد أشرك, li fer shirk avek Allah subhanahu wa taala. Pa pli tar ki de, trwa zour de sela, mo zwenn enn dimoun, enn mizilman, li dir mwa ki li lir enn soura, e answit li pran enn latwal, enn ti fil nwar, e li atas enn ne ladan, kan li fini pre pou ser li, li soufle, lerla li ser li. Lerla mo dir, be ki fer sa? Li dir pou gagn proteksion avek Allah. Mo pe dir hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, من عقد عقدة, celui ki atas enn ne, ki krwar ki sa ne la li pou benefisie li, pou protez li, pou amenn dibien pou li, فقد أشرك, li fer shirk avek Allah. Alor, bann frer, bann ser, li bien, bien inportan ki sa bann ti detay la pa esap zot. Trwaziem kitsoz, trwaziem kitsoz, se, pardon, katriem kitsoz, se bann desin ki desine. Se bann desin ki desine. Inshallah, dan dernie seans, nou pou fer enn prozeksion konsernan bann desin ki bann sorsie zot desine lor bann tabiz oubien lor bann talisman. Ki parfwa kan ou ouver enn tabiz, ou mete, ou trouv zis inn reye oubien inn desine. Tousala ena bann signifikasion ki sa treter la parmi bann imin e treter parmi bann djinn, zot kone. Answit, sa rit de lasorselri la, definitivman, li bizin koumanse atraver enn ofrann. Vedir, li alim agarbati, li alim sigaret, li alim kanf, oubien mem li arive prosterne. Premie fwa ki mo trouv enn treter aler, se enn ka la ki fer dwa. Alor, pou assess li dan so travay, nou al kot li, nou prezant enn sitiasion devan li. Li dir mwa, be donn nom sa dimoun la, mo donn dimoun la so nom. Li ti ena enpe fler roz koste kot li, li respir sa fler roz la, apre li tom dan sijda, apre li leve, la swadizan se enn gagn wahi, li pou al dir ou problem kote li. E mo bizin zot realize, mo trouve divan mwa seki vre, bann kiksoz ki nou, nou al reserse avan ki nou kapav distinge sa enn sorsie, sa enn dimoun ki drwat. Alor, bann frer, bann ser, sorsie, lasorselri, se enn rit. Enn rit ki bizin fer an akordans avek sa shaytan la. Kan nou dir sa shaytan la, li pa Iblis direkteman. Li pa Iblis direkteman. Se enn parmi bann shaytan, parmi bann djinn. Alor, sa shaytan la, li, se pa li ki pou al fer sa travay la par limem. Se ki li pou deleg enn lot shaytan anba li ki pou al fer sa travay de lasorselri. Mintnan, bann frer, bann ser, eski boukou dimoun panse, Ena bann dimoun ki mo kone personelman, bann mizilman, li dir telman nou ramas problem avek lasorselri dan nou fami, telman ena taklif dan lafami. Zot inn al anprann, zot inn depans kas, al get Pol, Pier, Zak pou swagn zot, pa finn kapav swagn. Alor ki zot finn fer, dezespere par lasitiasion, zot mem, ena mizilman mo kone inn al ziska dan Madagaskar, inn al anprann kouma pratik lasorselri. Swadizan pou swagn limem de sa bann problem ki li ena. Bann frer, bann ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Al-kufru millatun wahida." Tou seki apel koufr enn sel millat, alor enn sorsie pa kapav kas travay enn lot sorsie. Mem ki kantite for ou vini, ou pa kapav kas travay lasorselri. Inshallah, nou pou aprann taler, inshallah, lasorselri, kan nou dir lasorselri, ki se kwa sa? Eski lamazi, lasorselri enn sel zafer? Wi, enn sel zafer. Se zis nou dan nou kontex, nou apel li lasorselri. Me selman, se lamazi avek lasorselri, se enn sel zafer. Ki swa lamazi blans, ki swa lamazi nwar. Ki pli kouran, ena mazi rouz, ena lezot kalite mazi ankor. Me selman seki pli kouran dan kontex lasorselri oubien lamazi, se lamazi blans e lamazi nwar. Se kwa lamazi blans? Se kwa lamazi nwar? Lamazi nwar, dan kontex de bann treter e bann dimoun ki dan sa domenn la, zot apel sa bann kiksoz, bann travay ki fer ditor dimoun. Apel sa lamazi nwar. Lamazi blans, swadizan, entre guillemets, swadizan, li geri lamazi nwar. Li geri lamazi nwar. Kouma ou kapav trouv sertin bann anons lor lagazet parfwa, li mete, li dir ki li pratik lamazi blans. Vedir swadizan ki geri lamazi nwar, bann problem biznes, bann problem maryaz, ninport ki problem ki ou ete, ou al get li, alor li, swadizan, li pou servi lamazi blans, li pou geri. Alor nou, dan kontex Islam mintnan, tou seki apel lamazi, se lamazi. Ki swa blan, ki swa nwar, se lamazi. Nou pa sorti de la. Li, li pe dir ki li pe geri lamazi nwar, non, anfet, li pa geri lamazi nwar. Ki li fer? Li estim valer sa travay, pwisans sa travay ki ena lor ou la. Answit, li fer enn lot travay de lasorselri, ki pli for ki sa travay ki ena lor ou la, li azout sa lor ou. Alor, sa deziem travay la, li dominn premie travay. Vwasi ki boukou bann dimoun dir, apart kan mo sort kot sa dimoun la, mo'nn bien. Mo'nn bien. Me ofet, nou ena de sitiasion. Enn ki vremem li'nn bien, e se sa enn sitiasion ki bien grav pou lapersonn. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn ekrir pou sa dimoun la, ki li dan so krwayans, dan so iman, li bizin krwar ki ena enn lot apart Allah ki geri. E kan li krwar ladan, li pran sime lanfer. Li dir sime lanfer pou li kareman. Mo azordi, nou ena problem mision. Ena enn group ki apel Inposib la, aktielman. Pe fer partou dan lil Moris. E boukou bann mizilman, mizilmann, ki al dan sa bann, ki al asiste bann seans koumsa. E kan pe sort laba, ena mizilman, mizilmann pe dir ki zot inn bien. Dan sa ka la, bann frer, bann ser, eski enn sorsie kapav geri enn dimoun? Si enn sorsie ti kapav geri enn dimoun, bann frer, bann ser, Allah pa ti pou ena sa sifat, Ash-Shafi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan so dua, ki tou dimoun kone, Allahumma rabban nas, o Allah, met de bann dimoun. Adhhibil ba's, retir lamaladi. Anta ash-Shafi, se twa sel ki geri. La shifaa illa shifauk. Pena okenn gerizon apart to gerizon, ya Allah. Si nou krwar ki ena enn lot mwayin, enn lot kikenn apart Allah ki donn gerizon, bann frer, bann ser, nou tonn dan shirk avek Allah. Se sa kot mizilman, mizilmann azordi inn tonbe. Nou kontan solision rapid, vit, vit, batize nou bizin bien. Enn sel kout lir bizin bien. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn an linn soufer par lasorselri. Enn an. Pa enn zour, pa de zour, pa trwa zour. Kisannla sa? Selwi ki masoum, li pa fer okenn pese. Nou kantite pese ki nou fer. Selwi ki 70 fwa par zour ti pe dimann tawba, toulezour. Selwi ki toulezour li ti pe diboute ziska so lipie moubarak anfle dan tahajjud. Eski ou krwar nou kapav dout liman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Zame, bann frer. Se sa ki inportan. Si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pas dan sa tes la pandan enn an, bann frer, bann ser, Allah pe rod montre nou enn kiksoz ladan. Kan li dir dan Koran, "Inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Sertennman, dan sa mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, dan le profet d'Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena meyer de bann medsin. Si nou pa pou tir lexanp depi sa waqi'a, sa bann listwar ki arive dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor bann frer e bann ser, kone ki nou iman konsernan Allah, li bien, bien lwin, li boukou lwin. Li pa enn kiksoz ki nou kapav arive panse, bann frer e bann ser. Si nou pe panse ki ena enn lot apar Allah ki kapav donn nou gerizon, nou boukou lwin avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, bann frer e bann ser, enn sorsie, enn sorsie, li pa kapav swazir enn plas. Kouma dimoun dir, me sak sorsie kontan al lor lakrwaze, enn sorsie kontan al kot Kalimann, enn sorsie kontan al kot Gran Krwa. Se pa sa sorsie la, li ki desid kot li pou ale. Non. Se sa shaytan la ki dir li kot to bizin al fer to rit de lasorselri. Alor, kan imin inn krwar, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا." Dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan jahiliya, bann bedwin, kan zot ti pe vwayaze dan dezer, zot inn ariv aswar, dan karavann, inn ariv aswar, zot inn ariv enn plas, zot ti pe dir sa dwa la, zot ti pe dir sa dwa la, "أعوذ", oubien "نعوذ بسيد هذا الوادي." Nou pe demann proteksion avek sef de bann zinn ki abit sa vale la. Alor, se shirk avek Allah. Parski nou pa gagn drwa demann proteksion avek enn lot apar Allah. Par kont, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn ansegn nou enn dwa, e ki bien, bien pratik, bann frer, bann ser, sirtou bann frer, bann fami ki kontan bouze, ki kontan al lamer dan tanto, ki kontan al dan bann plas retire, dan lafore, al kanpe. Enn dwa ki bien, bien inportan. "أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, seli ki desann enn plas, li ariv enn plas, li lir sa dwa la, nanye pa pou afekte li ziska ki li sot dan sa plas la. Vedir, pa bizin, on va dire, fer nanye, okenn rit, pa bizin, sipa, pran tigit manze, zete, pran tel zafer avan bwar dite, ti enn tigit dan ver, li kouran parski bann peser sirtou fer sa, mo abitie avek bann peser, bann lapes. Alor, kan, avan zot manze, zot pran tigit manze, zet dan lamer. Oubien avan zot bwar dite, oubien kiksoz, enn tigit delo, zot pran tigit delo, oubien tigit dite, zet dan lamer. Alor, li kouran bann pratik la, mem parmi bann mizilman, bann frer, bann ser, mem parmi bann mizilman. Alor, kan bann zinn inn trouv ki dan imin ena enn febles, ki imin per zot, ki imin per zot, se la, "فزادوهم رهقا", Allah dir, se la kot zinn inn koumans dominn imin. Imin, li ti for, ale kre li for, pli for ki enn zinn. Malgre kouma taler nou pou aprann bann kalite bann zinn ki existe. Allah finn kre imin boukou pli for ki zot. Atraver ki zafer? Atraver iman. Me pwin de febles, e ki enn tes pou nou, se ki nou, nou pa trouv zot, zot, zot trouv nou. Allah li dir dan Koran, "إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم." Iblis, avek so bann larme, zot pe trouv twa, e twa, to pa pe trouv zot. Par kont, dan Jannat, inshallah, nou, nou pou trouv zot, e zot, zot pa pou trouv nou, pou lekontrer. Alor, kan finn ena sa pwin de febles, kot imin li pa trouv zinn, e vwasi ki zinn inn koumans dominn imin. Zinn, mo ti explik zot, zinn finn kre avek enn lafini. Li kapav pran plizier form, li kapav pran form imin, li kapav pran form bann zanimo, li kapav vinn kouma enn lonbraz, kouma enn labriz. Alor, bann frer, bann ser, ena plizier kalite form ki li kapav pran. Li kapav pran form skorpion, li kapav pran form lisien, li kapav pran form sat nwar, lisien nwar, li kapav pran form serpan. Parey kouma Iblis ti pran form serpan pou rant dan Jannat. Li kapav pran form skorpion. Mil e enn form. E li kapav pran form dimoun. Exsepte enn sel form ki li pa kapav pran, se zis form Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apar sa, ninport ki form li kapav. La, le moman kot enn sorsie, li pou bizin abes li. Avan, oubien diran lapratik, diran sa rit de lasorselri la, li bizin abes li. Vedir, ena enn moman kot li pou bizin fwet limem. Par exanp, enn parmi bann, mo ti ena lokazion pou ti avek enn parmi bann treter dan Larabi Saoudit, li montre nou enn seans, kouma eski li pratik sa seans kot li pou al fer enn travay. Li pou bizin pran enn fwet, dezabiy li, e li fwet limem lor so lekor, afin ki sa shaytan la aksepte sa kom enn ofrann, enn soumision vizavi sa shaytan la, e se la kot shaytan la, lerla, fer fer so travay. Ena parmi bann lezot ka ki pli pir ankor, kot bann shaytan gagn relasion sexiel avek sa bann kreatir la osi. E sela, zot kapav trouv sa lor internet, lor YouTube, konsernan tawba enn kreatir. Tawba enn kreatir, kot li explike bout an bout. Se enn Yemeni, kot li fer tawba, e li rakont so papa se enn sorsie, alor li finn erit sa depi so papa. E se sa, li se enn dimoun ki ti vinn dan Larabi, e bann la ti interview li lor lagazet, e answit bann la ti fer enn reportaz lor limem, e kot li rakont bout an bout se kwa lasorselri. Bann ki lor YouTube, sa, zot kapav al get sa, mo ti konsey zot al get sa, zot ti pou ena enn lide kouma eski sa deroule dan lavi enn kreatir. Pa panse ki enn kreatir li for, pa panse ki lavi enn kreatir li fasil. Non, bann frer, bann ser, se enn lavi tre, tre mizerab, me selman zot fer li zis akoz ki zot krwar ki zot kapav, zot ena sertenn pwisans. Dimoun fer li parski zot krwar ki zot ena sertenn pwisans, zot gagn bann pwisans malefik, zot kapav fer dibien, zot kapav fer dibien. Ziska mem ti ena enn imam mizilman morisien, li ti amenn dimoun fer hajj tou le lane. Sa imam la, li dir li kapav fer lapli tonbe. Li kapav fer lebo tan. Li kapav fer enn dimoun vinn pov, li kapav fer enn dimoun vinn ris. Ziska sa bout la osi, dimoun vinn ris. Swadizan telman li for. Me anfet, si li ti kapav fer dimoun vinn ris, li ti pou anrisir limem, pov diab la. Me selman li vinn sa kokin la, si pou vinn dimoun. Swadizan pou donn sadaqa, pou sadaqa rant dan so pos. Pou donn dimoun mizer, selman dimoun mizer la, li vinn sa. Swadizan pou fer tel kiksoz, me anfet, dan so pos. E sa bann kalite dimoun la, zot servi masjid kom enn paravan. Zot servi masjid kom enn paravan. Zot al koup poul dan karo kann. Zot fer bann lezot rit ankor. Ziska azordi, malerezman, dimoun inn donn li sa takdir la. Zot inn elev li. E dimoun kone, dimoun dan sa basti la, zot kone ki kalite travay ki li fer, me malerezman, personn pa kone. Tou dimoun per li. Atansion, li fer nou kiksoz. Atansion, li fer nou enn ditor. Kouma fer la, ser? Wa ma qadarullah haqqa qadrih. Se pa enn degré pou sa mie pou gagn. E si ou per enn lot apar Allah, Allah teste ou dan kiksoz ki ou per. Bien inportan, bann frer, bann ser, ki ou kone, si ou per enn lot apar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan hadith qudsi, per mwa e mo fer tou kiksoz per zot. Allah, li dir dan hadith qudsi, per mwa e mo fer tou kiksoz per zot. E si zot per enn lot apar mwa, mo fer zot res per tou kiksoz. Vedir tou lakrint vinn dan ou leker la. Se sa ki inportan dan iman enn mizilman, bann frer, bann ser. Nou per zis Allah. Kan nou per zis Allah, se la kot okenn shaytan pa pou kapav pous nou. Bann frer, bann ser, mintnan, nou rant dan definision lasorselri. Ki relasion ki ena avek Sulaiman alayhi salam e lasorselri? Sertin bann dimoun, sertin bann istorien, zot dir ki lorizinn de lasorselri lor later, lor sirfas later, li koumans avek Sulaiman alayhi salam. Sirtou bann Zwif e sertin bann kretien, zot dir ki se Sulaiman alayhi salam limem, li se enn profet, e se li ki finn inisie lasorselri. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "Wa ma kafara Sulaiman." Sulaiman alayhi salam pa finn fer kufr avek Allah. Vedir, zot dan zot kontex, zot ti pe dir ki Sulaiman ti ena konesans konsernan lasorselri. Li ti ena konesans konsernan lasorselri. Answit, li finn ekrir sa konesans la dan bann liv, e li finn anter li anba so tronn kot li ti pe asize. Sulaiman alayhi salam, so tronn ti omilie enn lak. Alepok, mo pe dir zot, bann frer, bann ser, li ti omilie enn lak. E kan ou rant lor sa lak la, ou pe krwar ena delo, kouma Bilqis ti krwar, me li lev so linz lao pou li marse, li ti krwar li pou rant dan delo pou res kot Sulaiman. Ofet, a sa lepok la, li ti fer enn pon transparan. A sa lepok la, bann frer, bann ser, kot mem Bilqis, li ti enn larenn e li ti emerveye. Li ti krwar ki li ti pe bizin mars dan delo pou ariv ziska kot Sulaiman alayhi salam, me ofet, se ti enn pon ki ti lie sa riv la net konpletman ziska tronn de Sulaiman alayhi salam. Bann la ti pe dir ki swadizan Sulaiman, e ziska zordi, bann Zwif proklam ki Sulaiman alayhi salam ti ekrir lasians de lasorselri e finn anter sa bann liv la anba so tronn. Aprann lasorselri, se kufr avek Allah, li haram, li retir ou an deor millat. Pratik pratik lasorselri, se koufr avek Allah. Li retir ou andeor millat, ou nepli enn mizilman. Comment se fait-il qu'un prophète d'Allah pratique la sorcellerie? Comment se fait-il, bann frer, bann ser, ki enn profet d'Allah, li kone ki sa kiksoz la, se enn fitna, se enn problem, li ekrir li dan liv, e li les li, an sasan ki demin li pou mor, e petet ki ena dimoun pou dekouver sa, e sa pou vinn pou propaz lemal. Kouma eski enn profet li kapav ed pou propaz lemal? Li lwin avek tousala. Allah subhanahu wa ta'ala klarifie sa koze la dan Koran, kot li dir, "وما كفر سليمان", Sulaiman alayhi salam pa finn fer koufr avek Allah. Li pa finn ekrir liv lor lasorselri, li pa finn pratik lasorselri. "ولكن الشياطين كفروا." Me selman se bann shaytan, ki swa parmi bann imin e parmi bann zinn, se zot ki finn fer koufr, kan zot finn aprann lasorselri. Bann frer, bann ser, pwin tre determinan dan lasorselri. Vu le fait ki Sulaiman alayhi salam, Allah finn donn li sertenn kapasite ki pa finn donn bann lezot. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena tou sa bann kapasite la. Sulaiman alayhi salam, li osi parey. Li ti dir, "رب", o Allah, "هب لي حكما", o Allah, donn mwa enn kapasite, "لا ينبغي لأحد من بعدي", ki to pa donn personn apre mwa. Li dimann enn dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, "رب هب لي حكما لا ينبغي لأحد من بعدي." O Allah, donn mwa enn kapasite ki to pa donn personn apre mwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li pe fer salat tahajjud dan Masjid al-Nabawi, dan Madina. Ler li pe fer salat, dan salat mem, enn shaytan, enn zinn, inn vini, pe pran dife pou zet lor so figir. Ki linn fer? Enn kout linn bare, de kout linn bare, trwa kout, linn kas namaz, linn atrap shaytan la, linn atas li avek enn kolonn dan Masjid al-Nabawi. Alor, kan dimoun, li pe tann dimoun pe vinn dan masjid pou fer salat Fajr, linn rapel dwa ki Sulaiman alayhi salam ti fer, kot li ti dir, "لا ينبغي لأحد من بعدي." Ki to pa donn personn apre mwa. Li dir, li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn pran sa desizion pou atas sa shaytan la, pou sa akt ki li ti pe fer vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, kan bann zanfan pou vinn namaz, mo pou dir zot pran ros, pran savat, bat li kout ros, bat li kout savat. Vedir enn zinn, si ou avoy enn ros, ou malgre ou pa pe trouv li, me selman li pou gagn sa kou la. Oubien enn zinn, si arive li kelkepar, ou zet delo inkonsiaman, delo so lor li, ou bril li, li pou pous vanzans, li pou gagn sa soufrans la. Kan ou zet delo so, inkonsiaman li kelkepar, ou zet delo so, inn arive ou gagn li, li pou vinn pous vanzans avek ou. Parski ou fer li ditou. Malgre ki ou pa trouv li la, bann frer, bann ser. Malgre kouma nou dir, nou pa fotif parski nou pa trouv li. Si nou ti trouv li, nou pa ti pou pran prekosion. Me anfet, nou pa trouv li. Alor, li koumsa, bann frer, bann ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mo ti pou les sa shaytan la atase, ziska ler Fajr, mo fer bann zanfan bat li kout ros avek savat. Lerla kan linn rapel dwa ki Sulaiman alayhi salam ti fer, "لا ينبغي لأحد من بعدي", ki pa donn personn apre mwa. Li dir ki linn les li ale. Alor la, bann frer, bann ser, li inportan, parski boukou bann dimoun, bann sharlatan dir, kan ou tann zot pe, swadizan pe swagn enn dimoun, ou pe ordonn twa lor nom Sulaiman alayhi salam. Enn zafer nou pa gagn drwa donn lord, ordonn personn lor nom personn. Nou ordonn lor nom Allah. E sa bann dimoun la, parski tou sela nou baro toultan sa bann zafer la, kouma, mo gagn ri, kan mo mazinn nou baro an 96, 97, siklonn Yolanda, mo gagn ri, ki kan se dimoun ti inbesil konsernan sa size. Ou pe ordonn twa lor Sulaiman alayhi salam ki to kit sa dimoun. Me vremem, zinn pou get ou pou gagn ri. Shaytan la, li pou get ou, li pou gagn ri. Parski li kone seki ou pe dir la, li fos. Li pe antann, li pe antann. Alor la, bann frer, bann ser, Sulaiman alayhi salam, ki kapasite ki li ti ena? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, dan soura Saba, dan soura 34, verse 12. "ولسليمان الريح." Parmi bann kapasite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Sulaiman alayhi salam, sete divan. "غدوها شهر ورواحها شهر." Se enn divan ki ti vinn gramatin apre Fajr. So distans ki li vwayaze depi Fajr ziska Zohar, enn mwa. Sa divan ki ti pe soufle apre namaz Fajr ziska ler Zohar, so vwayaz, distans vwayaz, enn mwa. Vedir ou bizin enn mwa pou vwayaze, li bizin sa demi zourne la, li fini ariv laba. Vedir kan Suleyman alayhi salam ti bizin al dan enn plas, li ti pe kontrol divan, alor li ti pe vwayaz avek divan. Pa kouma Aladin lor tapi roulan, hein. Nou pe koz Aladin lor tapi roulan, nou pe koz Suleyman alayhi salam avek so larme. Allah ti donn li sa kapasite, فسخرنا له الريح. Allah finn fer li fer divan, fer li manipil divan, kouma li anvi. غدوها شهر ورواحها شهر. Se enn lot ki ti pe vinn apre Zohar, li osi parey, enn mwa distans. Depi Zohar ziska ler Maghrib, li soufle enn mwa distans. Alor, li kan li ti ena pou vwayaze, dan enn demi zourne, setadir gramatin ziska ler Maghrib, li fini fer vwayaz ki nou, imin, dan de mwa nou ti bizin vwayaze, li dan lespas mwins ki enn zour, li fini vwayaze. Sa so kapasite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. وأسلنا عين القطر، وأسلنا له عين القطر. E nou ti fer lasours kwiv koule pou li. Lasours kwiv, bann frer, bann ser, avek lakel bann shaytan, bann djinn, kouma dir shaytan la, se bann djinn prizonie, esklav de Suleyman alayhi salam. Parski parmi bann djinn ki Suleyman alayhi salam ti ena kapasite pou kontrol bann djinn. Tou dimoun kone sa. Alor, sa bann djinn la, ti ena parmi, منا الصالحون ومنا دون ذلك. Ti ena bon, ti ena move. Ki bann travay, kisannla ki ti esklav de Suleyman alayhi salam, se te bann ki ti move. Suleyman alayhi salam ti fer zot vinn esklav. Alor, parmi bann travay ki zot ti pe fer, zot ti pe konstrir bann moniman. Enn ti moman, nou pou vinn avek sa la. Zot ti pe konstrir, kan Suleyman alayhi salam ti pe vwayaze, li pa ti pe sarye so bann deksi, so bann savann avek li. Kan ariv enn plas, se bann djinn an plas ki konstrir bann gran souhoun, vedir bann gran seni, avek bann gran koudour, koudour rasiyat, bann gran, gran deksi atraver lakel li ti pe kwi manze pou konbien dimoun enn sel kou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. Vedir ki Allah finn donn li sa kapasite ki li kapav fer bann djinn vinn so esklav. Azordi, boukou bann sorsie, zot panse ki se zot ki ena djinn kom esklav. Zot pe ordonn bann djinn, ena bann dimoun dir, "Wi, mwa, ena bann djinn ki travay ar mwa." Non. Djinn pa travay ar li. Li travay avek Suleyman alayhi salam. Ti ena enn parmi bann sahaba, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki mo pa mazinn so nom, ki ti Ka'b al-Ahbar. Ka'b al-Ahbar. Li ti parmi bann sorsie ki ti existe dan Madina. Vedir lontan, dan jahiliya, kan bann Arab ti pe gagn problem ant zot, zot pa ti pe al get bann bon dimoun. Non, zot ti pe al rod bann sorsie. Se sa bann sorsie la ki swadizan ti pe gete lor pozision bann planet, lor pozision bann zetwal, ti pe regle sa bann problem la atraver sa bann kiksoz. Alor, Ka'b al-Ahbar, li, li ti parmi sa bann sorsie la. Kan li finn anbras Lislam, li finn fer tawba, li dir ki enn djinn pa fer nanye pou enn imin, exsepte ki an retour, li dimann sa imin la pou fer enn koufr avek Allah, enn koufr, enn rebelion avek Allah, ki tir li andeor Lislam, oubien enn shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, oubien enn kabira gunah, enn bann kabair. Sa sahaba la, li ti enn ex-treter, ex-sorsie avan so Islam, li pe explike ki si enn djinn travay pou ou, an retour li pou dir ou, fer enn shirk, fer enn koufr, oubien fer enn kabira. Vedir ou pa sape si djinn la pe travay pou ou, pou ou fer enn parmi sa trwa. Li ti enn sorsie, li ti pe manipil bann djinn, li kone se kwa sa. Alor, bann frer e bann ser, la, Suleyman alayhi salam, Allah finn donn li sa kapasite. E parmi bann lezot djinn, li ti ena enn zwazo ki nou tou nou kone ki apel Hudhud. Hudhud. Hudhud, enn zwazo. Suleyman alayhi salam, so travay sete kwa? Hudhud, so travay, li vwayaze lor dezer, e li al rod plas. Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li kapasite. Kouma azordi, ou trouve dan bann dokimanter, lor dezer, ou trouv bann leg, kan zot pe vwayaze, ariv enn plas kot zot tourn an ron. Kan zot tourn an ron, ki vedir sa? Ena delo anba. Swa manze oubien ena delo anba. Alor, Hudhud, so travay, sete sa. Li al lor dezer, li al rod sa plas la. Answit, li tourn an ron. Kan li tourn an ron, Suleyman alayhi salam, li kone ki dan sa plas la, ena delo. Alor, li avoy bann esklav djinn al fouye, al sers delo pou Suleyman alayhi salam, afin ki Suleyman alayhi salam kapav fer so wuzou avek so ghusl. Sulaiman alayhi salam ti ena preske 100 madam. E li ti pe pas kot so 100 madam dan enn sel lanwit. Sulaiman alayhi salam ti ena 100 madam. E li ti pe pas, savedir kan li ti pas kot so 100 madam, li dormi avek so 100 madam dan enn sel lanwit. E dan soura 34, soura Saba, verse 13 mem, Allah subhanahu wa ta'ala kontign dir, "يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب." Zot ti fabrik pou li seki li ti oule, bann grot, bann stati. Bann stati pa vedir stati ki pou priye la. Bann moniman. Isi dan Koran kreol, li vedir bann stati. E normalman, nou pa vedir stati, se stati ki priye. Non. Li haram sa. Alor, enn profet d'Allah, li pa kapav ordonn pou fer stati, pou priye enn lot apar Allah. Me li, li ti pe fer bann moniman. وجفان كالجواب وقدور الراسيات. Bann bol gran kouma basin. Tann bien la, bann bol ki gran kouma basin. E bann marmit bien stab. Kouma taler nou explike, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki li finn fer kwiv koule pou li, larivier kwiv koule pou li, afin ki bann djinn, zot pratik, zot kapav aranz sa bann kiksoz la, kan Sulaiman alayhi salam lor vwayaz. Bann frer, bann ser, Sulaiman alayhi salam, Allah finn donn li bann kapasite ki li ti ena, li ti pe konpran langaz zanimo. Enn fwa, li ariv lor enn vale. Kan li ariv lor sa vale la, Wadi Naml, vedir enn vale ranpli avek fourmi. Li pe diboute, vedir li lor so seval, so seval pe diboute, li pe la, so lame deryer li. Enn parmi bann, وقالت نملة, enn parmi bann fourmi pe dir avek bann leres fourmi, "ادخلوا مساكنكم." Gard, pe rant vit dan zot lakaz. "لا يحطمنكم سليمان وجنوده." Afin ki Sulaiman alayhi salam avek so lame pa kraz zot, "وهم لا يشعرون." E zot pa pe kone ki nou anba la la. Zot pou mars lor nou, zot pou kraz nou. "فتبسم ضاحكا." Kan Sulaiman alayhi salam finn tann koze sa fourmi la, li finn souriye. E li finn dir, "O Allah, رب أوزعني أن أشكر نعمتك." O Allah, donn mwa kouraz pou mo kapav remersie twa lor faver ki to finn fer lor mwa. Bann frer, bann ser, sa leson enn profet Allah subhanahu wa ta'ala. Kot lor sak faver ki Allah finn fer lor li, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lor sak gorze dilo ki li ti pe bwar, li ti pe dir, "Alhamdulillah." Pa kan li ti pe fini bwar enn sel kou, non. Lor sak gorze dilo ki li ti pe bwar, li ti pe dir, "Alhamdulillah." Nou osi parey, parfwa, bann frer, bann ser, arive, nou trouv nou dan enn sitiasion ki nou siperyer a enn lezot. Remersie Allah lor sa siperiorite. Kan nou trouv enn dimoun ki andikape, remersie Allah lor lasante ki Allah finn donn li. Nou pe kapav marse. Li inportan, bann frer, e sa, li pou ogmant nou iman. Sulaiman alayhi salam, bann frer, bann ser, Allah finn fer sa zistwar la vinn dan Koran, afin li kas boukou bann move konsepsion ki dimoun ena konsernan djinn. Boukou dimoun azordi al kot bann dimoun. Par exanp, personelman, mo konn bann mizilman, tann bien, mo konn bann mizilman ki al kot imam. Enn imam dan Moris, e li dir imam la, "Mo tifi kontan enn garson, gete si zot pou kapav viv bien dan zot lavi maryaz. Gete si mo tifi avek sa garson la, nou pou kapav viv bien dan lavi maryaz." Dan ki koutim ou kone ena sa, bann frer, bann ser? Lindouism. Dan lindouism. Eski ou kone kouma sa pret la li get sa? Atraver bann pozision zetwal, se sa lasorselri. Donk, taler ti pou vinn avek trwa kalite lasorselri. Atraver bann pozision zetwal ek bann planet, swadizan li dir wi, li bon, li pa bon. Nou ena bann imam dan Moris ki pratik sa bann zafer la. Se sa ki inportan. Nou pa get enn dimoun akoz li enn imam, li enn sek, li enn mawlana. Seki li ete. Nou pa get koumsa. Nou get li an akordans avek seki Allah avek so Rasoul inn dir. Si li drwat, ou aksepte, e si li pa drwat, pa aksepte, bann frer, bann ser. Se la kot ou trouv valer ledikasion islamik, li inportan afin ki ou kapav idantifie kisannla ou pou ekoute, kisannla ou pa ekoute, kisannla ou ignore, e kisannla ki ou bizin pran kont seki li pe dir. Li bien, bien inportan, bann frer, bann ser. Ledikasion, li bien, bien inportan. Se pa zis enn kozri. La ou aprann, bann frer, bann ser. Pa kone pou li vinn faraz lor ou ki ou bizin ansegn lezot dimoun an deor. afin ki zot pa tom dan sa bann sitiasion. Alor, bann frer, bann ser, parmi bann swadizan imam, maulana, oubien bann kalab nwar, bann bay ki fer dwa, kan ou al get zot, zot dir, donn mwa nom to mama, donn mwa nom to mama. Lerla, zot pou gete, apre enn ti moman, zot vini, zot dir ou, ena enn bel problem, bann inn fer bisma lor nou. Bisma se kwa? Bisma se kan ou fer enn kont lor enn dimoun, li kapav pou enn dimoun spesifik, li kapav pou enn lafami desandan, vedir li koumans avek mama, avek so bann zanfan, e zanfan zanfan, li ale mem. Oubien enn zafer ki apel dan bisma, li pli for ki bisma. Dan bisma, li enn travay ki pli for ki bisma. Alor, bann frer, bann ser, pou nou, antan ki mizilman, li pa inportan pou nou konn sa. Me malerezman, kiriozite ki ena dan nou, nou anvi konn tou kiksoz. Nou, antan ki imin, nou anvi konn tou kiksoz, kisannla ki fer move sans, gete kisannla ki mo dismann, gete kisannla, kouma li fer sa. Nou anvi konn tou kiksoz. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti gagn sa problem la, zame li pa ti kas latet pou al rode kisannla ki fer move sans. Non. Alor, bann frer, bann ser, Suleyman alayhi salam, dan so listwar, ena enn leson. Li'nn fer wafat. Li'nn fer wafat, vedir, li pe diboute dan soley, li pe get de zinn pe ranz enn moniman. De zinn pe ranz enn moniman pou li, li pe diboute, li pe get sa. E bann la, vremem, zot ena lafreyer pou Suleyman alayhi salam. Kan li pe diboute, li pe get zot, Allah subhanahu wa ta'ala inn tir rouh de Suleyman alayhi salam. Li'nn res diboute, li pe apiy lor so badinn pandan 1 an. Pandan 1 an. Bann frer, bann ser, se pa enn zour la. Pandan 1 an, bann mufassir dir, falamma qadayna alayhi al-mawt, kan Allah finn ekrir lapor de Suleyman alayhi salam, finn tir rouh dan lekor de Suleyman alayhi salam, ma dalla ala mawtihi. Bann zinn, zot pa finn kone ki li finn mor la. Zot pe res travay lanwit, lizour, parski bourzwa la pe get zot. Mo dir dan kontex kreol la. Sef la pe get nou la, pa kapav travay, pa kapav fer pares. Bizin montre, travay dir, pa arete, pa bwar, pa manze, pa dormi, pa nanye. Res travay pandan 1 an. La, Allah pe ansegn nou enn kiksoz la, bann frer, bann ser, ki bien, bien inportan. Ki zistwar la? Ki leson ki nou ena pou tire? Ma dalla ala mawtihi illa dabbatul ard. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann bebet dan later manz sa dibwa ki avek Suleyman ti pe pase la, manz sa dibwa la. Avek pwa so lekor, kan bann bebet inn manz, inn afebli sa dibwa la, dibwa la inn krake, Suleyman inn tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, falamma kharra, kan li'nn tonbe, tabayyanatil jinn, la li montre ou si bann zinn ti konn ghaib, ti konn linvizib, ma labithu fil adhabil muhin, zot pa ti pou res pandan sa 1 an la, res travay nwit e zour, san manze, san bwar. Suleyman divan zot la, inn mor. Zot pa pe kone ki Suleyman alayhi salam inn mor. Parski kouma zot kone ki pou arive? Allah pe donn nou sa leson la, bann frer, bann ser. Konsernan bann mizilman ki anvi kone ki pou arive. Ena bann gran biznesmenn ki mo kone, al get bann maulana, bann sheikh, bann imam, gete bay, nou pe al fer enn biznes la, gete eski nou pou reisi ladan. Bann frer e bann ser, mo pe dir zot konsernan realite nou kominote azordi la. Se sa ki nou pe viv la azordi la. Kot bann biznesmenn, avan ki al fer travay, imam, sheikh, maulana, mo pe al fer enn travay, gete eski li bon pou mwa, gete eski mo pou reisi ladan. Kan se imam dir wi, al fer, apre dimoun inn fer defisit. Montre ou ki sa bann dimoun la pa kapav, zot mem zot pa konn zot prop sor. Si Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer li dir, qul, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Koran, Allah fer li dir sa koze la, o Muhammad, dir bann dimoun, law kuntu, si mwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a'lamul ghaib, mo ti konn linvizib, lastakthartu minal khayr, mo ti pou maksimiz lebien, vedir mo kone taler mo pou mor la. Mo maksimiz mo bann bon aksion. Wa ma massaniyas su, okenn lemal pa ti pou kapav tous mwa. Okenn maler pa ti pou kapav tous mwa. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, ki kantite problem li gagn, ki kantite maler li pase. Alor, bann frer, bann ser, sa montre si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kone, kouma sa bann malprop, eskiz mwa lexpresion, me selman mo bizin dekrir zot malprop. Parski zot pe met dimoun dan shirk avek Allah. Zot pe fer dimoun fer shirk avek Allah. Li bien, bien grav sa, bann frer, bann ser. Ou al fer hajj, ou hajj, li al dan delo. Ou al fer oumra Ramadan tou le lane, dan delo. Se pa mwa ki pe ziz ou la. Se pa mwa ki pe port zizman lor ou la, bann frer, bann ser. Parski mo vo rien vizavi ou zizman. Mo pa kapav ziz ou. Me selman Allah li dir dan Koran, "ومن يشرك بالله", selwi ki fer enn sel shirk avek Allah. Enn sel shirk avek Allah. "فقد حبط عمله." Tou so bon aksion ki linn fer, al dan vid. "وهو في الآخرة من الخاسرين." Dan lodela, dan axirat, li pou leternite dan lanfer. Pa pou vinn parmi bann dimoun ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou kapav fer shafaat. Ni bann shuhada, ni bann salihin, ni bann hafazatul Quran, bann dimoun ki memoriz Quran. Mem li ou garson, mem li ou zanfan, li pa pou kapav fer shafaat. Nou tou nou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir dan hadith ki tou so ummat pou sot dan lanfer. Tou so ummat, ena boukou ki fer pese, li pou pey so konsekans dan lanfer, pou ariv enn moman kot li pou tir tou dan lanfer, e zot pou rant dan Jannat. E kan zot pou rant dan Jannat, zot pou krwar ki zot inn gagn pli ot nivo dan Jannat, kan zot dan pli ba degre dan Jannat. Alor, sa bann dimoun ki fer shirk, sa bann mizilman ki pe fer shirk avek Allah, sa bann la zame zot pa pou sot dan lanfer, mem ki zot dan ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan Koran, enn verse Koran, mo pe rapel so soura, li dir, lamazorite de bann dimoun, zot pa priy Allah, "إلا وهم مشركون", exsepte ki zot fer shirk avek Allah ansam, ansam. Se sa nou sitiasion ansam, bann frer, bann ser. Mazorite bann mizilman, zot pe fer ibadat Allah, me selman ansam, ansam avek ibadat la, zot dan shirk. Se sa nou sitiasion. Nou pe krwar ki djinn ena kapasite sirnatirel. Mwa, zordi, mo pe koz avek enn madam, li fer enn travay kot li dan lakaz, swadizan, li ti posede avan, li malad, enn long zistwar de posesion li la. Kan mo trouv li, mo trouv li fer enn travay. Me nou konpran sa domenn la. Alor, mo dir, "Ki ou pe fer?" Li dir, "Non, mo fer personn, mo fer dibien pou mwa." Ti ena enn plato, ti ena enn agarbati ladan, li pran 1 roupi, li met la. Li ouver enn boutey aktar, li met akote, pi li met enn ver delo. E nou, nou konpran se kwa sa. Se enn ofrann vizavi bann djinn. Enn mo pe dir, "Ki pe fer pa bon." Li dir, "Non, mo pa pe fer personn ditor." Mo dir, "Non, seki ou pe fer pa bon, se shirk avek Allah." Li pa le konpran. Pou enn diab, li pa le konpran ki sa ti aksion ki li pe fer la, se shirk avek Allah, bann frer, bann ser. Nou pa gagn drwa donn ofrann vizavi djinn, mem li enn pies larzan. Boukou bann biznesmenn ankor, ki mo redir ankor, dan Port Louis, ki nou kone ki ena godam. Toulezour, gramatin, kouma ouver godam, ouver bwat sardinn. Ouver enn bwat sardinn pou gran dimoun. Bann frer, bann ser, se sa nou sitiasion. E kan ou get sa bann dimoun la, e mem zot biznes pe marse. Ki Allah fer zot krwar ki sa kiksoz la ki fer zot biznes marse, bann frer, bann ser. E kot Allah li dir dan Koran, "ختم الله على قلوبهم", Allah met enn sele lor zot leker. Se sa ki inportan, bann frer, bann ser. Touzour la dan Medine, enn frer poz mwa lakestion de mwa, avek sa bann group Salut et Guérison, Linposib, ena boukou mizilman pe galoup deryer zot, be nou bizin fer enn kiksoz ki anpes bann mizilman rant ladan. Me la, mo dir li, nou, nou pe fer maximum ki nou kapav. Nou pe fer leson partou pou explik dimoun se kwa sa problem la. Selwi ki Allah inn trouv dibien dan li, Allah pa pou amenn li dan sa plas la. E si Allah inn amene, Allah petet inn anvi de sitiasion. Ki swa sa dimoun la li trouv, li pas ladan e li konn laverite e li repanti avek Allah, e swa ki Allah inn anvi ki sa dimoun la, li pa merit gidans. Allah li kone. Nou, nou pa kone. Allah inn trouve ki sa dimoun la, li pa merit gidans, e vwasi ki Allah amenn li dan sa plas la. E li krwar ki sa bann dimoun la, atraver Labib, inn geri zot. La kot nou tom dan shirk avek Allah. Se sa nou sitiasion. Nou bizin kler, nou enn sime drwat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "تركتكم على نهجة بيضاء." Mo'nn kit zot lor enn laplenn ki blan. "ليلها كنهارها." So lanwit kouma so lizour. So lanwit kouma so lizour. Vedir, dan plin lanwit ou dan lizour. لا يزيغ عنها إلا هالك. Personn pa pou kapav sort lor sa sime drwat la, telman inn explike, inn demontre, ek se enn dimoun ki pe pran sime lanfer. Alor, bann frer, bann ser, se sa realite nou kominote, pa zis dan Moris, me antie lemond viv koumsa. Mo'nn sort Lerop, fek la mo'nn vini, masak. Masak. Lenn, Lazi, masak, bann frer, bann ser. Dokter Zakir Naik ki vinn Moris, li dir, li pa konn enn dimoun dan Lenn ki fer ruqya shar'i, vedir dapre lalwa sharia, kouma fer ruqya, kouma fer dimoun asans li, pa'nn zwenn. Ki kalite lwin nou la? Ki kalite lwin nou la, bann frer, bann ser? Se parski nou deles nou Koran. Nou pa anvi aprann nou din. Nou krwar parey kouma bann lezot relizion, bann Zwif ek bann Kretien, zot krwar dan zot imam, dan zot sheikh, dan zot maulana. Zot osi zot ena zot sheikh. Zot osi zot ena zot maulana. Zot osi zot ena zot pret. Zot osi zot inn krwar ki sa bann la se bann om de Dieu. Me dan nou din ki apel Islam, pena sa. Dan nou din ki apel Islam, pena sa. Alor nou, nou bizin fer zefor. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأن ليس للإنسان إلا ما سعى." Insan pa gagn nanye exsepte zefor ki li fer. "وأن سعيه سوف يرى." Biento li pou trouv rezilta so bann zefor. Bann frer, bann ser, zistwar Sulaiman alayhi salam, li enn pwin tre, tre inportan dan lalit pou kapav diferansie ant bann travay de sarlatan konsernan realite bann djinn e laverite. Sa bann kiksoz ki bann sarlatan andeor pe dir, e Lislam, lafason de fer e larealite de bann djinn, ou trouv li dan listwar de Sulaiman alayhi salam. Bann frer, bann ser, ena trwa kalite djinn. Ena trwa kalite djinn. Enn djinn ki touzour inn tande e ki zot kone ki apel Ifrit. Ifrit, sa mem djinn ki, boukou dimoun dir se sa mem djinn ki ti lev tronn oubien pale de Saba, de larenn de Saba, Bilqis, ti amenn depi Yemen ziska Zerizalem. Eski li vre? Eski li vre ki sa Ifrit la, sa djinn Ifrit la ki finn lev tronn de larenn de Saba depi Yemen, depi Yemen ziska Zerizalem, tan ki li finn pran, se apre Fajar ziska Zohar? Eski li vre, bann frer? Bann frer ki ti Makka, bann ser, bann frer la. Li vre? Listwar ki mansione dan Koran. Non, se pa djinn la sa. Sa ki mo pe dir, وقال عفريت من الجن. Ler Sulaiman alayhi salam inn reyni tou so bann manm so lasanble, ti ena parmi, ti ena bann djinn, bann bon djinn. Alor, sa djinn la, e enn lot leson ladan, bann frer, bann ser, alhamdulillah, ki sa frer la inn mansionn sa, rapel mwa enn kiksoz, ki listwar, eski Sulaiman ti pe servi bann bon djinn, kouma bann sorsie, bann sertin bann sarlatan dir, eski Sulaiman alayhi salam ti pe servi bann bon djinn? Kan sa djinn la inn dir avek Sulaiman alayhi salam, "أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك." O Sulaiman alayhi salam, mo pou amenn sa tronn, sa pale de Saba, larenn de Saba la, avan ki to leve depi to tronn. Sulaiman alayhi salam ti pe asiz lor so tronn apre Fajar ziska ler zawal. Vedir, avan ki to leve ler zawal la, mo pou fini pran sa tronn la depi Yemen, mo pou amenn sa dan Zerizalem kot twa la. Eski Sulaiman inn dir li wi? Eski Sulaiman inn dir li wi? Sulaiman pa dir li wi. وقال, sa seki fer inn dir la. Ayat ki swiv, enn ki ti ena iman dan lasanble, ki pa ti personn apar kouzin de Sulaiman alayhi salam, li ti apel Asif, li dir, "أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك." Dan enn twinkle of an eye. To lizie bate, to popier li tonbe, li releve e tronn la direk. Pa djinn, Ifrit la, bann frer. Sa Ifrit la, li dir, "وإني عليه لقوي أمين." O Sulaiman, mo ena kapasite pou lev sa pale la kouma li ete. E tou seki ena ladan, san ki mo tous enn kiksoz. "لقوي أمين", mo sa kantite pwisan e amin, mo enn kikenn ki to kapav trust mwa dan tou seki ena ladan. Eski Sulaiman inn dir li wi? Non. Parski li, kouma li fer sa? Me noumem, samem ki montre nou pwisans ki Allah finn donn nou lor bann zinn, malgre bann zinn. Kouma eski Asif, kouzin de Suleyman alayhi salam, inn kapav lev sa tronn la? Depi enn klindey, Yemen la fer, gagn lokazion aktielman, get Yemen ki distans, avek Zerizalem ki distans, enn tronn dan enn klindey. Eski li inn servi zinn? Non. Li pa finn servi zinn. Kouma li finn fer? Raporte dan bann hadith ki Asif finn invok Allah par de gran nom. Ki de pli gran nom ki Allah subhanahu wa ta'ala ena? Ki de pli gran nom ki Allah subhanahu wa ta'ala ena? Ki pli gran verse dan Koran? Pardon? Non. Ki pli gran verse ki ena dan Koran, bann frer? Ayat al-Kursi. Ayat al-Kursi. Li koumanse par ki? الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Pli gran nom ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, Al-Hayy Al-Qayyum. Li finn invok Allah zis par sa de nom la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, ولله الأسماء الحسنى. A Allah apartenir bann pli zoli nom. فادعوه بها, invok Allah par sa bann nom. Alor, li finn invok Allah par sa de nom la, e Allah finn lev sa tronn la depi dan Yemen, amenn li dan Zerizalem dan enn klindey. Kan nou dir, إن الله على كل شيء قدير. Allah ena kapasite pou tou kiksoz. Zis krwar ladan, bann frer, bann ser. Zis krwar dan kapasite Allah, Allah fer li vinn enn realite. Se sa, konsernan sa bout evennman, bann frer e bann ser, konsernan tronn de Saba. Nou aret la mem pou azordi. Nou ouver seans kestion-repons, inshallah. E kote bann ser si zot kestion, zot kapav ekrir anba, e kote bann frer, zot kapav poz direkteman, inshallah. Wi, sorry. Shaytan inn fer oubliye. Wi, premie se Ifrit. Ena trwa kalite zinn. Premie kalite ras, Ifrit, enn ras, se Ifrit. Deziem kalite zinn, enn zinn ki nou apel Khubal. Deziem kalite zinn ki nou apel Khubal. Sa bann kalite zinn la mem ki fer ditor bann imin. Zot pous vanzans, pa travay lasorselri, me selman zot pous vanzans, zot vinn fer ditor bann imin. Trwaziem kalite bann zinn, se bann zinn ki nou apel Al-Ghaylan. Al-Ghaylan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, إذا تغولت الغيلان فاضربوا بالآذان. Kan bann zinn pe manifeste, alor donn azan. Pa donn azan zis kan ler swalat, bann frer, bann ser. Dan Lislam, boukou dimoun panse nou donn azan zis dan ler sink fwa namaz. Non. Ninport ki kiksoz ki inportan, inn ariv enn sitiasion, jihad inn deklare, dizon, nou pran enn sitiasion, jihad inn deklare, lager inn deklare ant mizilman avek bann non-mizilman. Pou reyinir bann mizilman dan landrwa, donn azan, sa apel zot dan masjid pou reyini. Enn sitiasion inportan, enn isi bien inportan, donn azan, apel dimoun. Parey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, إذا تغولت الغيلان, kan bann zinn pe manifeste, par exanp, dan lepok lougarou. Lougarou, li pa enn realite, li, me se enn manifestasion de bann zinn. Se sa ki enn realite. Le term lougarou dan limem, li pa enn realite, sa bann frer, bann ser. Werewolf, li pa enn realite. Parey kouma vanpir, li pa enn realite, pa existe sa, se bann mit sa. Me par kont, la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إذا تغولت الغيلان, kan ena sa bann ti sirkonstans la, ziska mem ena bann ka, kot bann dimoun, mo konn enn ka dan Makou, kot ariv sertenn ler, ler Magrib, enn dimoun, li gagn kout ros lor so lakaz e li pa trouv okenn imin. Lapli ros, kouma nou dir dan term, dan langaz kreol, nou dir lapli ros tom lor so lakaz, e pena imin ki pe avoy sa. Li posib ki bann zinn, zot reazir koumsa vizavi bann imin. Dan sa bann sitiasion la, alor bann frer e bann ser, donn azan. E zot pou sove. Trwa kalite zinn. Zot inn aprann premie kalite, Ifrit. Deziem, Khubal. Trwaziem, Ghaylan. Trwa ras dan zinn. Aster pa ve dir ki kan enn dimoun gagn zinn, ale dir Ifrit, Khubal, E la, non, pa rod konn sa kiksoz la. Non, li pa interese nou sa bann zafer la. An term ledikasion, nou kone azordi, nou aprann, pran ledikasion, samem tou. Me pa bizin rod kone, rod investige, ki djinn, ki kalite djinn to ete. Non, pa nou problem sa. Ok? Mo espere, inshallah, korek. E nou pran kestion. Wi, silvouple. Wi. Eski la, ena bann djinn ki pe namaz anmemtan ki nou? Wi. Bann djinn, parey kouma bann imin, zot kapav rant dan masjid, me selman zame enn djinn pa pou ris ou, enn bon djinn, li pa pou ris ou, kouma dimoun ki koumans ris ze video. Non, sa pa enn bon djinn sa. Me par kont, enn move djinn, li kapav vinn dan masjid. Enn move djinn, li kapav vinn dan masjid, dan masjid. Ki fer? Boukou bann dimoun inn vinn dan masjid, sirtou bann dimoun ki ti pe fer itikaf, oubien vinn res dan masjid koumsa mem. Li dir ki, sa ariv enn moman, swa li pe fer namaz, swa li pe fer wazou, oubien dan enn sitiasion ki ti pe dormi, li arive gagn per, e apartir la ki li koumans malad. Enn bon djinn zame pa vinn lor enn imin. Enn bon djinn ki per Allah, ki ena iman dan Allah, ki ena iman dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki sa bann kriter ki mo pe dir zot la, bann frer, bann ser? Ki ena iman dan Allah, ki ena iman dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena iman dan Koran, trwa kriter, mo pou dir zot kifer sa trwa kriter la. Zame li pa pran lor enn imin, parski li kone ki Allah finn kre djinn, li finn fer haram lor djinn pou posed imin. Parey kouma li finn fer haram lor nou imin pou nou fer shirk avek Allah. Enn lalwa ki Allah inn inpoze. Parey Allah inn inpoz enn lalwa avek bann djinn ki li haram pou zot posed imin. Malgre li les sa laport la ouver, me so lalwa se ki to pa gagn drwa posed imin. Kan enn fwa li posed enn imin, vedir ki li pa enn bon djinn. Aster, bann frer, bann ser, ena sirkonstans kan ou trouv sa bann djinn la koumans lir Koran avek ou. Mo pe dir ou, li ti pe fer priyer dan Pag, enn fwa. Mwa, mo pe lir Koran, e djinn la pe tradir seki mo pe lir. Eski li pe lir ansam avek mwa la? Li pe tradir sa ayat Koran ki mo pe lir la, li pe tradir li lot kote, e li pa pe fer erer dan so tradiksion. Alor, dan sa ka la, ki nou dir, wi, Koran la pa pe fer lefe, parski li konn Koran. Vedir, mo Koran pa pou fer lefe lor li. Non, bann frer, bann ser. Idantifie li, bon, enn fwa ki li transgres lalwa Allah, li rant dan enn dimoun, li fini fer kouf avek lalwa Allah. Vedir li pa enn bon djinn. Mem li kapav ansegn dimoun Koran, kouma ti ena dan Mahebourg, ti ena enn zenn ti garson, ki swadizan ti enn bon djinn, ti pe ansegn dimoun Koran. Enn fwa ki li transgres lalwa Allah, ou fini kone se pa enn bon djinn. Ki li kapav ete? Kouma li konn lir Koran? Se parski enn Qadiani, li lir Koran, li pa lir Koran. Enn Shia, Qadiani, eski enn mizilman? Non. Shia ki krwar dan Ali ki dernie profet, zot enn mizilman? Non. Shia ki krwar ki Ali limem Allah, eski zot enn mizilman? Eski Shia lir Koran? Wi. E zot kapav konn lir Koran pli bien ki nou. Vedir parey kouma nou, nou mizilman, Tabligh Jamaat, Sunnat Jamaat, Tawhid Jamaat, tou Jamaat pe ete, bann la osi pa mizilman. Pa panse ki djinn, li bizin Sunnat Jamaat, li bizin Tabligh Jamaat, li bizin Tawhid Jamaat. Non. Tou Jamaat ki ete, ou ena li la. Parey. Alor, dan masjid ou kapav zwenn. Parski mwa, mo fer, ziska mo ti pe fer enn dimoun ki res dan Lerop, fer tawaf kot Kaaba la. So djinn ti manifeste lor li. E la, mo ziska mem dan sa plas la, enn shaytan li kapav manifeste dan mataf. Dan Kaaba, dan mataf, li kapav manifeste lor bann dimoun. Alor, bann frer, bann ser, li pa inposib ki move djinn rant dan masjid. E bon djinn, zame li pa pou agas enn imin. Kot li pou gagn pou fer namaz, li pena enn plas ki, bann dir, pa fer namaz, si pa dan bann kwin, pa fer namaz, si pa tel plas. Non, kot ou anvi ou fer ou namaz, bann frer, bann ser. E zame kan arive ou dan masjid, ou resanti enn kikenn deryer ou, pa bizin ou vire ou gete, pa bizin ou per, fer ou namaz trankil. Konsantre dan ou namaz, pa bizin ou per, fer ou kontign fer ou namaz. Korek? Lot kestion? Lot kestion, sorry. Wi. Non? O nivo de Moris, dimoun ki lotorite Moris, o nivo de mizilman, Wi. Dekrete par le gouvernman, se Imam Mahdi. Wi. E tou dimoun, boukou dimoun ki nenport ki akida zot ete, kone dan Imam Mahdi ena bann Darga sa. Bann darga. Kouma nou mizilman, nou kapav aksepte sa? Malerezman, nou pe viv dan enn sitiasion ainsi ki nou pou bizin Me lefet nou pa aksepte zot dan seki zot fer. Shirk, se shirk avek Allah. Wi, me, shirk, se shirk avek Allah. Nou, nou pa gagn drwa dir ki nou apartenir parey kouma sa bann fer de zour la. Nou mizilman, nou kone ki nou pa fer shirk avek Allah. Mizilman, Allah, inshallah, ziska nou mor, zame nou pa fer shirk avek Allah. E si arive nou fer si, ki Allah pardonn nou, pardonn nou, mama, nou pa fer, inshallah. Me selman, deklar nou lapartenans vizavi sa bann dimoun la, nou pa gagn. Right? Gouvernman, li, li pran kouma li anvi. Sa pa nou problem. Me pou ki dan lizie Allah, dan kontex Allah, nou pa pran sa bann pozision. Sa ki inportan. Me kan ena enn ipokrit, wi, nou bizin atann ki Imam Mahdi, par exanp, dir ki ipokrit, wi, et ainsi de suite. Donk, dan kelke sort, entre guillemets, li pe osi aksepte seki, E nou ena de sirkonstans o nivo lalin. Swa nou kapav fer internasional oubien lokal. Right? Ena toulede hadith, ena toulede lekol de panse, e dimoun ki dan so lakaz pratik lokal, pratik lokal. Pa kas linite ki ena dan lakaz. E dimoun ki pratik internasional, li pratik internasional, me pa kas linite. Linite inportan, bann frer, bann ser. Pa kas linite ki ena dan ou lakaz. Sirtou dan bann lien disan, kot frer, ser, mama, papa, non, gard sa linite la, gard sa mahabbat la, e pa kre problem akoz sa bann ti soz, diferans o nivo fiqh. Lot kestion? 3 minit ankor, mon frer. Non? Parfe. 3 minit ankor, mon frer. Okenn kestion? سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. Nou rapel zot, inshallah, merkredi, nou fer bann seans piblik dan Habitat, apre namaz Isha, apartir 9h mwin kar. E zedi, nou dan Mezinn Camp de Mars, nou ariv sinkiem etap dan explikasion konsernan lasorselri. Se lasorselri avek bann lezot relizion exizistan. Answit, inshallah, semenn prosenn, si Allah fer bon, nou rezwenn isi konsernan lasorselri dan lepok Mousa e Isa. E petet si ena letan, inshallah, nou koz dan lepok Nabi Isa, nou va parl de sa. Nou donn lame. E inshallah, enn ti rapel osi konsernan kontribision pou sa sant ki nou pe fer la, klinik danter, inshallah, grati. E zot kapav trouv li dan tou bann klinik danter lor bordel, inshallah. Salam alaikum.